السلام عليكم. اذا من بعد ما كملنا الدرس ديال le travail, l'énergie cinétique، ندوزو les exercices ونبداو ب l'exercice 1. On étudie le lancer d'un chariot assimilé à son propre centre d'inertie G sur des rails constitués d'une piste ABC. Alors هاد le chariot هذا، هاد le solide، غادي يمشي في هاد le trajet كامل من A حتى ل D. Alors le chariot de masse M est égal 5 kg et initialement au repos en A. Alors فاش كان في A راه au repos. Alors فاش كنقولوا au repos, alors la vitesse au point A est égale 0. On le lance sur la piste ABCD en faisant agir sur lui uniquement le long de la partie AB de sa trajectoire une force horizontale constante de norme F est égale 110 newtons. Alors هنا قالوا لنا بان كنطبقوا عليه واحد la force F غير من A حتى ل B. Alors فاش كيفوت ال point B ما كنبقاوش مطبقين عليه هاد la force، وعطاونا l'intensité ولا la norme de la force. Alors la partie AC، يعني من A حتى C، est horizontale et la portion CD est un demi-cercle de centre O de rayon R est égal 2 mètres. On prendra L est égal à AB est égal 0,5، يعني عطاوني هاد la distance AB وعطاوني G et on négligera tous les frottements sur S، يعني كنهملو هنايا les forces de frottement. 1. En appliquant le théorème de l'énergie cinétique entre A et B, déterminer l'expression littérale en fonction des données de la vitesse VB de G en B. يعني بغينا دابا la vitesse ديال centre d'inertie ديال هاد le solide. Alors علاش هنا كندرسو غير centre d'inertie؟ لان فاش كتكون عندي mouvement de translation يكفي انني نعرف la vitesse du centre d'inertie، راه هي la vitesse ديال les points كاملين ديال هاد le corps. Alors هنا باش نحدد la vitesse VB، يعني la vitesse au point B، قالوا لنا غادي نطبقوا هاد le théorème d'énergie cinétique. Alors بالنسبه le théorème d'énergie cinétique، كتقولنا بان la variation d'énergie cinétique entre deux instants ولا entre deux positions est égale à la somme des travaux des forces appliquées sur le corps entre ces deux instants. Alors هنايا حنا غادي نطبقوها entre les deux positions A et B. Alors غادي نكتبوا la variation ديال هاد l'énergie cinétique اللي هي ECB moins ECA est égale alors la somme des travaux des forces. Alors إلا جينا les forces appliquées sur le corps، راه هاد le corps est soumis à trois forces: كاين le poids وكاين هاد F وكاين la réaction du plan. Alors هنا عندنا sans frottement، alors R غادي تكون perpendiculaire au plan، وبالتالي غادي نرجعوا هنايا لهاد ECA. اذا هنايا بالنسبه l'énergie cinétique au point A est égale 0. علاش؟ لان VA est égale 0. راه قالوا لنا بان كان في الاول au repos au point A، يعني VA est égale 0، بالتالي l'énergie cinétique في هاد ال point est égale 0. Alors بالنسبه le travail de P من A حتى ل B، alors كنشوفوا بان P راه perpendiculaire vecteur déplacement AB، وبالتالي le travail est égal 0. Alors لان هاد le vecteur force perpendiculaire هاد le déplacement، vecteur déplacement AB. نفس الشيء بالنسبه ل R. Alors R، le travail de R من A ل B est égal 0. علاش؟ لان R حتى هي perpendiculaire على le vecteur AB. Alors شنو غادي يبقى لي هنايا؟ غادي يبقى ECB est égal le travail de F من A حتى ل B. Alors بالنسبة ل ECB، c'est 1 demi M VB au carré. Alors هذه هي l'énergie cinétique في واحد ال point est égal. بالنسبة le travail de F، alors عندي هنايا F راه غادا مع هاد le vecteur déplacement في même sens، وبالتالي هاد l'angle بيناتهم. Alors هنا حنا رجعنا le travail، يعني ضروري ما تكون درستي ولا قريتي الدرس مزيان ديال le travail وكتعرف تحدد هاد le travail des forces باش ما تلقاش هنا مشكل في les exercices، لان دائما راه غادي تلقى انك تحسب هاد le travail ديال هاد les forces. Alors هنايا بالنسبه le travail de F، alors le travail de F, c'est F fois AB fois cosinus l'angle اللي ما بين F و AB. Alors F و AB راه l'angle ما بيناتهم هي 0، alors cosinus 0, c'est 1. وبالتالي le travail de F, c'est F fois AB. Alors هنا غادي نقلبوا دابا على VB. Alors VB. Au carré est égal, هاد 2 نجيبوها لهنا, c'est 2 F fois AB divisé par M, par la masse. Alors حنا كنقلبوا على la vitesse VB. Alors VB est égal à racine carrée ديال 2 fois F fois AB divisé par la masse du chariot. De déterminer une valeur numérique de VB. Alors عندي la valeur de F, عندي AB و la masse du solide. Alors غادي نحسب VB وغادي نلقى c'est 4,69 mètres par seconde. 3. Que peut-on dire de la valeur VC, de la vitesse de G au point C? Justifier la réponse. Alors بالنسبة la vitesse ديال هاد le solide au point C, يعني VC. Alors هنا عندي من B ل C راه هاد le mouvement se fait sans frottement. Alors يعني هي راه من راه في هاد le trajet كامل راه sans frottement. Mais من B ل C الا كانت sans frottement راه ما بقيناش هنا مطبقين هاد la force F. يعني هاد le solide راه soumis ل P, ل deux forces, P و la réaction du plan اللي هي perpendiculaire لان ما عندناش le frottement. Alors الا ما كانش le frottement, alors راه هاد le mouvement غادي تبقى uniforme. Alors الا قلنا uniforme راه يعني la vitesse ما غاديش تغير وبالتالي la vitesse au point C هي la vitesse au point B. Alors VC est égal VB و VB هي اللي حسبناها هنايا يعني VC est égal 4,69 mètres par seconde. Alors نقدو نبينوها بطريقه اخرى اننا نطبقوا هاد le théorème d'énergie cinétique entre les deux points B et C. Alors الا طبقنا هاد le théorème, alors هنا شنو غادي يكون؟ ما غاديش تكون عندي هاد le travail de la force F لان ما كايناش la force F entre B et C. Alors غادي تبقى لنا le travail de P, le travail de R. هادو بجوجهم le travail ديالهم est égal zéro لان هاد les deux forces راهم perpendiculaires على هاد le vecteur déplacement. وبالتالي غادي تبقى لنا هاد l'énergie cinétique au point C est égale l'énergie cinétique au point B. Alors c'est 1 demi fois m fois vc au carré est égal 1 demi fois m fois vb au carré. Alors la vitesse est toujours positive وبالتالي vb est égal vc يعني كنبينو بان راه هاد la vitesse كتبقى constante. 4. Exprimer au point M, repéré par l'angle θ, la vitesse Vm de G en fonction de F, A, B, M, R, G et θ. Alors هنا طلبوا منا اننا نحسبوا ولا غير نعطيو l'expression ديال la vitesse au point M. Alors هنا غادي نطبقوا هاد le théorème d'énergie cinétique entre les deux points C et M. Alors la variation d'énergie cinétique entre les deux points C et M, alors c'est ECM moins ECC est égal la somme des travaux des forces. Alors عندي هنايا deux forces لان هاد la force F قلنا راه طبقناها غير من A ل B. Alors من C ل M عندي deux forces, le poids et la réaction du plan. Alors la réaction est égale 0 لان دائما غادي تبقى perpendiculaire au déplacement يعني لان le mouvement sans frottement. بالنسبه le travail de P, alors le travail de P راه حنا حسبناه يعني راكم تعودتوا انكم تحسبوه في الدرس ديال le travail. Alors بالنسبه le travail du poids, c'est mg zc moins zm. Alors zc moins zm هي هادي هي zm وهادي zc. Alors zc moins zm هي هاد la distance هادي h ولكن خصنا نديرو moins لان h في هاد الحاله هي zm moins zc وحنا عندنا هنايا zc moins zm. Alors الا عوضنا ب h راه خصنا نديرو هنايا ال moins. Alors هاد h الا بغينا نحسبوها h هي هاد le rayon كامل يعني من O حتى ل C. يعني ممكن هنا تمشيو بالمراحل انكم ديروا h est égal OC moins ونسمي هاد النقطه مثلا هنايا M prime moins OM prime. Alors هاد OC هو le rayon ديال هاد le cercle هادي هاد OC هي R. بالنسبه لهاد OM prime, alors هاد المسافه هادي راه هي le côté adjacent ديال هاد l'angle thêta وبالتالي كنستعمل ال cosinus هي cosinus thêta fois l'hypoténuse. Alors l'hypoténuse هو OM اللي هو R هو le rayon ديال هاد le cercle. Alors غادي نلقاو بان h est égal R moins R cos thêta. اذا كنعوضو. Alors le travail ديال le poids, c'est moins mg h, h هي R وكنعملو ب R غتبقى 1 moins cos thêta. اذا كنعوضو في هاد le théorème d'énergie cinétique، شنو غادي نلقاو؟ 1 demi m vm au carré moins 1 demi m vc au carré est égal moins mgr 1 moins cos θ. يعني عوضنا هاد le travail ب l'expression ديالو. Alors حنا شنو كنقلبو هنايا؟ كنقلبو على vm، يعني la vitesse au point M. Alors vm، alors هنايا m غادي نختزلو بها، وهاد deux اللي هنايا غادي نجيبوها لهنا. Alors شنو غادي تعطيني؟ vm au carré moins vc au carré égale 2 gr 1 moins cos θ. Alors حنايا بغينا vm، alors غادي نردو هاد دان، هنايا راه كاينه ال moins، هنايا راه كاينه ال moins، alors غادي نردو هاد vc لهاد الجهه، اذا غادي تولي plus. من الاحسن هنايا فاش يكون عندكم ال moins plus تبداو بهاد vc، يعني في التعبير في هاد l'expression تبداو ب vc au carré moins 2 gr 1 moins cos θ. اذا فاش كنوصلوا لهاد المرحله، هما ما قالولناش هاد vm en fonction de vc، mais قالوا لنا en fonction de F A B M. Alors حنا عندنا هنايا R، عندنا g، عندنا cos θ، mais ما عندناش F A B M. Alors هاد vc هادي شنو غادي نديرو؟ غادي نعوضوها ب l'expression de VB. Alors عندنا حنايا vc راه هي VB، و VB راه هي racine de 2 F A B divisé par M. Alors غادي نعوضو هاد vc بهاد l'expression. Alors شنو غادي تعطيني؟ Alors vc au carré، alors هنايا au carré غادي تكون c'est 2 fois F fois AB divisé par la masse، عاد نديرو moins 2 GR 1 moins cos θ. اذا هذا هو l'expression en fonction ديال les grandeurs اللي عطاوني هما. من بعد قالوا لنا faire l'application numérique pour θ est égal 30 degrés. Alors غادي نعوضو كل حاجه ب la valeur ديالها ونحاولوا نحسبوا vm، غادي نلقاوها تقريبا 4,07 mètres par seconde. 6. On veut que le chariot parvienne en D avec une vitesse VD est égale 2 mètres par seconde. A. Quelle devra être la norme de la vitesse de G en B. Alors هنايا قالوا لنا بان الا بغينا هاد le chariot يوصل لهاد ال point D بهاد la vitesse هادي 2 mètres par seconde، شحال خاص تكون هاد la vitesse هنايا في الاول؟ شحال خاص تكون la vitesse في ال point B باش يوصل بهاد la vitesse في هاد ال point D هادي؟ Alors هنا شنو غادي نديرو؟ لا بغينا نحسبوا هاد la vitesse في point B راه هي la vitesse في ال point C، راه برهنا على هادشي في الاول. Alors يكفي اننا نحسبوا دابا شحال خاص تكون la vitesse في ال point C. Alors غادي نطبقوا هاد le théorème d'énergie cinétique entre les deux points D et C ونشوفوا شحال خاص تكون la vitesse au point C الا بغينا la vitesse au point D تكون هي 2 mètres par seconde. اذا كنطبقوا le théorème d'énergie cinétique entre les deux points C et D. Alors 1 demi MVD au carré moins 1 demi MVC au carré، mais هنايا راه VC prime لان ماشي la vitesse اللي حسبنا قبيله. دابا عاد بغينا نحسبوا la vitesse في C الا بغينا هاد D تكون هي 2 mètres par seconde est égal. Alors هنايا le travail de R est égal 0، راه R perpendiculaire على le vecteur déplacement. بالنسبه le travail de P، c'est mg ZC moins ZD. Alors هنايا بالنسبه ل ZC moins ZD، alors هي moins هاد la distance هادي من D حتى ل C. Alors هاد la distance من D حتى ل C هي 2 r، هي جوج من الشعاع، هي هاد ال diamètre، يعني من D حتى ل C هي 2 r، 2 r. وبالتالي غادي نديرو هنايا ال moins لان عندي هنايا ZC صغر من ZD. Alors c'est moins g 2 r لان هنايا راه اختزلت بهاد la masse. وكنقلبوا دابا على la vitesse au point C. Alors هاد la vitesse غادي نلقاوها c'est 4 gr plus VD au carré، alors racine بطبيعه الحال، وكنعوضوا ب les valeurs راهم عندنا وكنلقاو شحال خاص تكون هاد la vitesse. يعني la vitesse في ال point C راه خاصها تكون 9.16 mètres par seconde الا بغينا هاد le chariot يوصل لهاد ال point D ب la vitesse 2 mètres par seconde. وحنا كنعرفوا بان هاد هنايا راه يعني le mouvement راه uniforme، يعني VC راها هي VB، وبالتالي VB يعني V prime لان هذه valeur اخرى ماشي اللي حسبنا في الاول. Alors VB prime est égal 9,16 mètres par seconde. Alors B, quelle intensité de force F' devra-t-on appliquer entre A et B؟ يعني الا بغينا يوصل هاد ال chariot لهاد النقطة هادي ل D بواحد la vitesse 2 mètres par seconde، شحال خاصنا في الاول نطبقوا، يعني شحال la force اللي خاصنا نطبقوا من الاول باش توصل بهاد la vitesse هادي؟ لان الا طبقنا بهاد la force اللي حسبنا في الاول، غادي نلقاو بان هاد le chariot راه ما غاديش يوصل لهاد النقطة D بهاد la vitesse اللي بغاو هما. Alors الا بغينا يوصل بهاد la vitesse، شحال خاص تكون هاد la valeur de F؟ اذا نفس الشيء عاوتاني، غادي نطبقوا le théorème d'énergie cinétique. Alors فين هاد المرة ما بين les deux points A et B. Alors غادي تقولوا لي راه حنا طبقناها في question 1. لا، هنايا غادي نعاودو نطبقوها، لان راه اختلفت هنا la vitesse de، يعني في ال point B. Alors الا اختلفت la vitesse، راه حتى la valeur de F راه غادي تولي مختلفة على la valeur اللي خدينا قبل، يعني la valeur اللي عطاونا هما، لان تبدلت هنا la vitesse. غادي ناخدو هاد la vitesse هادي. اذا كنطبقوا هاد le théorème d'énergie cinétique بحال question 1. شنو غادي يتبدل هنايا؟ غير هاد la valeur de VB. اذا هنايا la valeur de VB هي اللي يعني حنا عارفينها. على من كنقلبوا في هاد الحاله؟ كنقلبوا على F prime، يعني شحال la force اللي خصنا نطبقوا في الاول. Alors F prime كنقلبوا عليها، هي l'inconnue هنايا. Alors F prime est égal m VB prime au carré divisé par 2B. Alors كنعوضو m ب la valeur ديالها، c'est 5 kg، VB هي هادي، ونديرو au carré divisé par 2 fois AB. Alors AB c'est 0,5، وكنلقاو هاد la force. Alors la force c'est 420 نيوتن. يعني الا طبقنا هاد la force de 110 نيوتن باش نحركو هاد le chariot، alors هاد le chariot هذا ما غاديش يوصل حتى للنقطة D بهاد la vitesse. Alors هنا شنو؟ الا بغيناه نوصل لهاد النقطة D ب la vitesse 2 mètres par seconde، خصنا نطبقوا واحد la force اللي هي كبيره. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد التمرين وخديتوا la méthode باش كنخدموا هاد النوع ديال التمارين. اذا غادي نزيدو نشوفوا d'autres exercices. Alors عاودوا خدموه مزيان.